específica sobre eso. Presidente, buenos días. Marco Antonio Olvera, de Bajo Palabra. El día de ayer, el Congreso local del Estado de Hidalgo rechazó el tema del aborto. Antier, el Congreso aprobó la ley de amnistía. El tema del aborto es un tema que usted no se ha pronunciado a favor ni en contra. Sin embargo, la ley de amnistía implícitamente, afortunadamente, ya protege a las mujeres, pues cuando puedan abortar o cuando quieran abortar y decidan o no hacer de ella, de sus cuerpos. ¿Qué opinión tiene usted al respecto? Pues lo mismo, que en ese tema, como genera mucha polémica, no quiero meterme y ofrezco disculpa, porque ya tengo bastantes asuntos que atender. Sobre eso hay que ver cómo es concebida la ley de amnistía, hay que analizarla bien. Yo le voy a pedir a la licenciada Olga Sánchez que venga aquí con ustedes y que les ponga, a ver si se puede el lunes, que venga el consejero jurídico también, Julio Scherer, los dos, para informar qué contempla y así tener más información.